Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Truk Busindo. Gimana kabarnya hari ini? Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat dan dilancarkan segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Untuk yang baru bergabung dengan channel ini, support terus channel ini dengan menekan tombol subscribe, like, share, and comment. Langsung aja kita tonton keseruan videonya. Let's go. Disusul di belakangnya ada Mercy Axor MKMT. Ada lagi pertahanan Volvo FL10. Nggak kelihatan aktornya. Ada tangan itu. Bang.